Maghrib. Si Entong bisa dapat ikan dua, ada emasnya segala. Make, bosen nih. Pulang aja yuk ah. Loh, pancingan gua ada yang nyarik-nyarik. Ayo, ayo, ayo. Waduh, berat banget nih. Ayo, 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 bantuin, bantuin. Bantu, bantu, bantu. Waduh, keras. Bantuin deh semuanya. Nih, ikan gede nih, ikan gede. Cepetan. Ah. Itu mas asli, Bu. Mas. Make, si Entong kok mujur mulu ya? Itu kan ikan yang boleh Mama ke beli. Hah? Iya, yang ditukerin ke Entong. Oh, waduh, kok. Bener apa itu? Bener, Entong dapat emas. Tong, itu dapat dari mana? Hah? Dalam isi perut ikan, Pak Ustadz. Perut ikan. Bisa perut ikan. Wah, coba coba lihat gue. Asli nih, Tong. Asli ini. Wah, Tong. Untung lo, Tong. Rezeki lu bagus emang, Tong. Nih, nih. Bener rezeki lu, Tong, Tong. Kalau begitu, besok kita langsung mancing ke danau biar dapat emas, oke? Setuju, setuju. Nggak boleh dengar yang enakan sedikit ya dari Sintong. Ngikut, ngikut. Ah. Kadang-kadang, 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 orang itu Tong, ini kalau Empok. Makasih ya, Tong. Lo emang anak yang jujur. Iya, Pok. Lagian kan itu bukan haknya Entong. Tong, kalau bukan Entong, pasti Mas kalung dikasihin ini ke udah orang. dijual. Mendingan buat Ini kan kalung warisan. Sekali lagi, makasih ya, Tong. Iya, Pok. Kalau gitu, Entong pamit dulu ya. Tunggu dulu, Tong. Tunggu. Kok kasih duit? Buat lu jajan, ya? Hah? Kok, Pok. Ini kasih duit. Empok ikhlas nih, Pok. Empok juga ikhlas. Makasih ya, Tong ya. Makasih ya, Pok. Kalau gitu Entong pamit dulu. Assalamualaikum. Terus ambil tuh duit. Kemana lo, ah? Kasihin tuh duit ke gue. Denger ya. Ngapain lu pakai kasihin tuh emas ke orang? Itu kan emas hasil dari ikan gue. Ya kan kita udah tukeran nih ikan, Met. Tapi tuh gue nyesel. Ikan lu yang gede bikin gue sama Mama Ke sakit perut. Lu denger ya? Lu mau kasihin apa kagak tuh duit, ah? Enggak. Wah, lu berarti ngajakin gue ribut lo. Serah. Wah, dasar lu. Lepasin kagak siapa sih ini? Pak Ustadz. Lu ngapain, Sintong? Ngapain? Enggak. Nih, sarungnya lecek tadi tuh, jatuh Diapain? Lecek, lecek. Mau ngapain deh, Tong? Hah? Mau ngapain? Gini, Pak Ustadz. Kalung emas yang Tong temuin di dalam perut ikan yang semalam, Entong balikin sama yang punya. Entong dikasih ini duit. Ikannya kan punya si Memet. Jadi Memet minta dibalikin. Tapi kan kita udah tukeran, Pak Ustadz. Iya sih, Pak Ustadz. Tapi Pak, entu ikan kan hasil jerih payah Memet. Ya tetep aja punya Memet. Ya nggak bisa, itu kan udah dituker. Nah, ini haknya si Entong dong, lo udah tuker sama si Entong. Makanya jangan suka nuker-nuker barang sama orang. Bangor dasar lo. Denger nggak kalau gue ngomong? Hah? Udah, pulang, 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 pulang. Waktunya ngaji nih. Bangor banget tuh atuh tuh. Ya, Tong, yuk. Iya, Pak Ustadz. Pokoknya, gua mesti cari umpan yang nomor 1. Supaya dapat ikan yang ada emasnya kayak Sintong. Nah, bukan lu doang. Gua juga pengen dapet. Tapi kalau gua dapet ikan, nggak sekedar ada emasnya. Ada intan, paling kagak ada perak. Lumayan buat bini gua. Kayak hadiah olimpiade. Bisa jadi. Udah, udah. Ini kalau kita ngomong mulu, kapan kita mancingnya? Ntar kita ketinggalan, kehabisan. Oh iya. Udah tahu sendiri. Tuh, tuh, kan, tuh. Dia tuh. Jorot. Ayo, ayo, ayo. Buset. Jamile, dari tadi gue ngeliat kampung kita kayaknya sepi banget ya. Iya, Be. Ayo juga kagak ngerti. Pada kemana nih ya penduduk? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamile. Bentar, dari tadi gue lihat kampung kita sepi ya. Apa pada tidur kali penduduknya? Itu dia Pak Sabar. Ayo nih jalan dari sono sampai kemari ketemu orang sepotong aja enggak? Lu kayak berani aja ngeliat orang sepotong. Ya ngeri juga sih ya kalau ketemu orang sepotong. Jadi merinding. Pengki, mau kemana lu? Hah? Wah, mau mancing Pak Sabar. Orang-orang kampung pada mancing semua. Iya. Lu ngapain Rin mancing mulu? Perasaan baru kemarin lu mancing. Biar dapat ikan kayak sintong, ada emasnya Pak Sabar. Betul. Iya nggak, Ki? Iya betul. Oh, ikut sintong aja lu pada. Permisi dulu. Assalamualaikum. Iya, salam. Salam. Ayo tahu nih kenapa nih kampung sepi. Ya udah Pak Sabar. Ayo mau ke musola dulu ya. Assalamualaikum, Jamile. Masya Allah, lihat tuh, sepi banget. Ini gara-gara lo nih Tom, lo mancing ikan, di dalam perut ikan ada kalung emasnya. Ayo nih semua warga sini pada ikut-ikutan lo. Capek deh gue dah. Udah deh, ya nggak usah dipikirin tuh. Biarinin aja dia ngikutin lo. Yang penting lo ngajinya harus tetap semangat, meskipun berduaan doang, ya. Nggak boleh lemes, nggak boleh malas. Ya, Ustaz. Bener nih ya, semangat ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Udah mau maghrib, kagak dapet. Ayo udah pulang. Nah, ini kan pada puasa, makanya nggak pada mau makan. Sariawan ikan, kagak mau makan. Ayo udah kita pulang ah. Pulang, pulang. Ah, bosen Mama Ke. Kok nggak dapet-dapet sih Mama Ke? Ayo, sore Ki. Waduh, bagaimana ya? No, lihat no, semua warga udah pada pulang. Ya, gue dari pagi nongkrong di mari kagak dapet-dapet ikan. No, sampai gelap udah mau maghrib. Si Entong bisa dapet ikan dua, ada emasnya segala. Mama Ke, bosen nih, pulang aja yuk ah. No, pancingan gue narik. Ayo. Waduh, berat banget nih. Ayo, bantuin. Bantu. Waduh, keras. Bantuin deh semuanya. Nih, ikan gede nih, ikan gede. Cepetan. Ini, Tong. Ini kalung Empok. Makasih ya, Tong. Lo emang anak yang jujur. Iya, Pok. Lagian kan itu bukan haknya Entong. Tong, kalau bukan Entong, pasti Mas, kalung dikasih ini ke udah orang. dijual. Mendingan buat Ini kan kalung warisan. Sekali lagi, makasih ya, Tong. Iya, Pok. Kalau gitu, Entong pamit dulu ya. Tunggu dulu, Tong. Tunggu. Nih, kok kasih duit buat lo jajan, ya? Hah? Kiki kasih duit? Ikhlas nih, Pok. Empok juga ikhlas. Makasih ya, Tong ya. Makasih ya, Pok. Kalau gitu Entong pamit dulu. Assalamualaikum. Terus ambil tuh duit. Kemana lo, ah? Kasihin tuh duit ke gue. Denger ya. Ngapain lu pakai kasihin tuh emas ke orang? Itu kan emas hasil dari ikan gue. Ya kan kita udah tukeran nih ikan, Met. Tapi tuh gue nyesel. Ikan lu yang gede bikin gue sama Mama Ke sakit perut. Lu denger ya? Lu mau kasihin apa kagak tuh duit, ah? Enggak. Wah, lu berarti ngajakin gue ribut lo. Serah. Wah, dasar lu. Lu lepasin kagak siapa sih ini? Pak Ustadz. Lu ngapain gitu? Ngapain? Enggak. Nih, sarungnya lecek tadi tuh, jatuh di. Lecek, lecek. Mau ngapain deh, Tong? Hah? Mau ngapain? Gini, Pak Ustadz. Kalung emas yang Tong temuin di dalam perut ikan yang semalam, Entong balikin sama yang... Ya, gue dari pagi nongkrong di mari kagak dapet-dapet ikan. No, sampai gelap udah mau maghrib. Si Entong bisa dapet ikan dua, ada emasnya segala. Mama Ke, bosen nih, pulang aja yuk ah. No, pancingan gue narik. Ayo. Waduh, berat banget nih. Ayo, bantuin. Bantu. Waduh, keras. Bantuin deh semuanya. Nih, ikan gede nih, ikan gede. Cepetan. Pokoknya, gua mesti cari umpan yang nomor satu. Supaya dapat ikan yang ada emasnya kayak sintong. Nah, bukan lu doang. Gue juga pengen dapet. Tapi kalau gue dapet ikan, nggak sekedar ada emasnya. Ada intan, paling kagak ada perak. Lumayan buat bini gue. Kayak hadiah olimpiade. Bisa jadi. Udah. Ini kalau kita ngomong mulu, kapan kita mancingnya? Ntar kita ketinggalan, kehabisan. Oh iya. Lu tahu sendiri. Tuh, kan, tuh. Begitu. Jorok. Ayo. Buset. Jamile, dari tadi gue ngeliat kampung kita kayaknya sepi banget ya. Iya, Be. Ayo juga kagak ngerti.